Toto, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Sa va bien ? Oui, sa va, sa va. Sa va, sa va. Ouais, ou lé in ti pé inkié. Sé touzour in mardi. Hein. Pa konm tout lé zot mardi, nou lé in pé an rényon, mé avèk tout sak nou la antandi, Hein. é mi pans lé zan i jij mal sèrtin shoz. Ah bon ? Ouais, parske on di souvan, shakinn a sa fason fé sa kuizine. Hein. Alor, mi voi pa poukoi néna dé kritik dèrièr. Hein. Parl pou moin, la. Ben ouais, parske moin, mi fé la mienne, pétèt i pé kritik amoin osi, mé shakinn i fé a son manièr. Ben oui. Bon, ou lé abitié in fason, ben, poukoi lé zan, erèzman, isi, pourtan, sé in télé kréol. É i fé plézir lé kréol, parske... Enfin, Kanal Austral, parske Télé Kréol, sé lot, hein. Voilà. Voilà. Mé sé in télé dé kréol. Voilà, Kanal Austral, sé in télé ousa tout kréol i pé s'éksprimé an mizik, kèl ke soi an kuizine, sèt ti sosiété, i fé plézir sèrtin pèrsone. Bon, ben apré, sèrtin pèrsone, si lé pa kontan, pourtan, nou di souvan, lé zan la anvi fé mont azot in ti pé, ki soi an kuizine, ki soi an mizik. La, sé bien. Apré, bon, nou, nou lé la pou aprann osi. Bah oui, nou koné pa, bien sûr. Nou aprann, nou fé sak nou pé. É apré, shakinn i fé son, ah, tout lé gou dan la natir. Moin, kan dopi tan pti, moin té mèt in ti pé koton mili dési mon bishik, hein. Voilà. É aou mèt pa, ou, hein ? Non, mi mèt pa. Aou mèt pa. Voilà. Ben, amoin, moin té mèt. É mintnan, dot moun té mèt laba, la, Edwige, lot koté laba, té, moin, Lucie té mèt. Voilà. Mé a mon avi, lo koton mili, sé in afèr in pé délika, sa, parske néna bonpé d'moun i èm pa. Oui, shakinn sé gou. É kan zot i èm pa, la, hein, é ben, la, zot i apèl Freedom. Shakinn sé gou. Mé apré, pétèt lé zan la pa di sa tro an mal. Ouais. Zalé vous dir tou sinpleman, le kari té plé pa zot tèlman. Voilà. Ou si amoin la di mèt kékshoz i plé pa zot. Ma mèt koton mili dedan, voilà, té plé pa zot. An fèt, mi trouv lé pa méshan. Ouais. O kontrèr, si zot lé intélizan, zot va konprann ke isi, lé tout pèrmi. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Tout lé pèrmi. Tout lé pèrmi. Voilà, mèm in mardi soir. Voilà. Hein ? É le moun i ariv isi, par égzanp, se soir, mi sa fé in ti pork, voilà. Sa fé in ti pork, la mi na mon pork, mi na tout mé zépis, tout préparé. Mi na mé patat, mé pomdetèr, voilà. Pomdetèr. Hein ? Ouais. É apré, nou fé in ti pork pomdetèr masalé, ben sa, voilà. Sa, é atann, ou mèt koton mili dedan ? Ah, si, oui. Ah, voilà, la, ou mèt koton mili dedan. A la fin, mi mèt in ti pé, voilà. Kan ou fé kari poison rouz, ou mèt koton mili ? Mi mèt touzour in ti pé, sé la fin pou donn in ti, in ti gou, voilà. Mé apré, na pa rienk Malbar i èm koton mili. Mé tout le moun i èm, mé apré, mi vé dir osi. Anfin, néna kèlk pèrsone i détès sa, parske sé pa dan zot gou. Hein ? Koton mili, mèm partou dan le monn, ou antann kan i bandiok. Koriann, sé in pé sa. Le koriann i vien d'Azi. Voilà. Ma parti vérifié. Pa sèlman an Inde, hein, mé osi, regard lé soup shinoiz, na du koton mili dedan. Lé pla kuiziné thaïlandais, na du koton mili dedan. Koriann. Le koton mili, sé touzour in arom, lé bien, lé tipik, épi pou nou, isi, kuizine kréol, nou na labitid, dan in rougay, défoi, nou mèt in ti pé, nou fé in bon ti rougay tomat avèk koton mili. Ah, lé bon sa, hein ? Hein ? Ouais. Mé ou koné, lé moun i èm pa koton mili, la. Li manz pa, li, hein ? Voilà, sèrtin pèrsone i èm pa. Nou fé in ti pé apar pou sa. Voilà. Mé konm si nou fé in masalé, na le moun i èm pa piman. Voilà, hein. Mé si li manz pa piman, nou mèt pa piman. Voilà. É donk, mon kari bishik, ma la fé parske sété mon kari bishik, sé moin i èm. Ben oui, sa sé ou, sa ? Voilà, ma la fé lé mienne. Ma pa fé sak lézot, moin, la. Voilà, sa sé lé vot. É konm ma lavé di, ma la apèl in kou Freedom, moin, pou la promièr foi de ma vi, mi apèl Freedom. Ouais. Ma di, shakinn i anbras son madam a sa fason. Donk, du kou, sat i èm, i èm, sat i èm pa, é ben, zot i anbras zot madam si le fron. Mé apré, mi di lé zan, olié de kritiké, de dir dé mo lé pa bien, vien isi, é zot va fé démonstrasion, zot va fé... Ben voilà, zot va mont anou koman zot i fé. É nou va fé avans La Rényon. Voilà. Anfin, mi sé pa, moin, si avèk sé kritik-la, i fé avans La Rényon, hein. Non, mé mi pans, nout sosiété, ou koné kan i di kréol, kréol, sa vé dir in mélanz. Ouais, ouais. Isi, nou na tout ki apèl o nivo alimantasion, o nivo légim, o nivo frui, o nivo imin. Nou na in mélanz inkroiyab. Ouais, ouais. É tout sa isi, ke La Rényon i égzis sa. Ouais, ouais. Sé pou sa ke tout le moun i sort ayèr, lé amoureux. Ah, hein. I vien isi parske i san bien isi. Ouais, ouais. Parske isi, nou na tout. Mé sur les critiques ou les observations ke la u sur Freedom, hein, notamment, hein, beaucoup sur Freedom, hein, oui, parske sé li ki lé a l'origine de tout sa, hein. Moin lavé linprésion ke tann mond kréol, Malbar avèk lé kréol, lé kréol kont lé Shinoi, lé Shinoi kont lé mizilman, anfin, tann mond les uns contre les autres, moin lavé linprésion. Mi pans ke sa i arivra pa parske sé in mélanz dopi le dépar. Ouais. Dopi le dépar, navé dé Malgash isi, navé dé Komor isi, navé dé Malbar, navé tout sé ras-la. Ah, hein. Donk, zordi, la mélanz la touzour égzisté. Ah. Lé konm nou, zordi, la kuizine la, konm mi di souvan, mi di toultan, mi di sa, sèt kuizine la lé fé avan nou. Voilà. La kuizine kréol té égzis dopi, mi koné pa konbien de tan, mé nou, dèrièr, nou ariv, lé déza fé, nou koné, mé non. Ouais. Finalman, nou koné pa rien. Nou kopié, nou kopié. Voilà, parske ben, i anpèsh pa nou razout in ti zafèr dedan. Voilà. Mé la, si, voilà, si, mé moin, dan tan lontan, mon papa té razout kotomili dedan, voilà, li, poukoi zordi mi razoutré pa, moin ? Sé ou la anvi, hein. Alor. Sé ou ki manz, mé bien sir. É sirtou, sé moin la ashté. Ben alor. Ah, di azot, ben, azot, zot i vé pa, sé moin la ashté mon afèr. Alor. Hein ? Lé pa Antenne Réunion la ashté mon bishik, hein ? Voilà. Mé lé domaz parske sèt shèn de télévizion, sé super shèn, sé tout pou bann Rényoné. Ouais. É bonpé de Rényoné lé satisfé kan i vien isi, zot i éksprim azot tèlman, parske isi, lé zartis néna dé pti, dé moiyin, é pourtan, ou voi, lé zartis i sava an métropol, an Kanada, an Anglétèr, Ozétazini, partou. Voilà. Mèm nout kuizine an Frans, par égzanp, kan i parl in rougay sosis, mé sa i vien d'isi. Sa i vien La Rényon. Bien sir. Alor, nout meni, tout sak nou fé isi, sé lé tipikman kréol. É néna du gou. Voilà. Alor, tout sak néna du gou, sé bon. Bien sir, voilà. Hein ? É tout le mélanz lé bon osi. É donk, sé pou sa ke se soir la, hein, nou sra pa dan sèt émision la, mé nou va fé pétèt in ti klin d'èy talèr, hein. Nou néna Miane, Fanny Mélodie, ki lé in artis trè koni. Nou néna Guy Noël de Saint-Joseph, ki lé in artis pli ou moin koni. É nou néna osi dé pti jenn artis ki fé du maloya ki sra la talèr. Donk, shé nou, la poin diskriminasion. Voilà. Ouais, ouais. Épi, bann demoun i di konmsa ke, mi sé pa koi, la di azot konmsa dan télé Kanal Austral, hein, nou gingn pa larzan ayèr, nou, hein. Voilà. Nou na pa okin revni ki vien de ninport ki ke se soi, hein. Sé nou ki fé nout télé ant nou, avèk kamarad aou, avèk tout bann la laba. Rogard laba, hein, bann kamarad laba la. Ou voi azot la, hein. Voilà. É sé tout bann la ki fé la télé. Hein, avèk nou. Sitronad la, hein. Parèy, ou fé sitronad tout la, hein. Sitronad, nou boir sitronad. Mé bon. Sa, sé toujour nout ti avan-gou, in ti sitronad. Ah, toujour avan lémision i komans, nout sitronad. Hein, voilà, é sé Bernard ki fé, kan sé pa Bernard, sé ou ? É apré, mi di aou, isi, sa fé bien, nou néna nout fé d'boi. É apré, mi di o jan, mi répèt ankor in foi, kan zot va vni isi, zot nora toujour anvi de vnir. Lé trè konvivial é i risk de bon lèr. É apré, moin mèm, mi lé kontan é mi lé fièr d'èt la. Voilà. Bon, apré, konm mi di azot, la kuizine, sé pa nou la fé. Ouais. Sé toujour devan la fé. Mé bon. Nou, nou ariv dèrièr, nou fé in ti pé sak nou aprann. É bien sir, nou lé pa kuizinié. Bah, nou lé pa kuizinié. Nou lé pa kuizinié. Bon, donk, sa fé anou se soir in bon masalé pork pomdetèr. Lé rar nou fé masalé pork pomdetèr, nou la zamé fé, hein. Nou la zamé fé. Nou la fé in foi pétèt. In foi pétèt, mé nou la fé sa an off pétèt, hein. Hein, voilà. Bon, ben, mi lès aou alor prépar tout bann zépis, hein. Mi voi ke tout sa la fine fé la, préparé, le fé la. Ah, mé ou mèt in poêlon su le fé, sé poukoi sa ? Hein, parske sa fé koz demoun ankor, si mi di pa poukoi la mèt in poêlon su le fé, hein ? Hein. La fine bien sèk, la pi dolo dedan ditou dan le poêlon la. É la, ou mèt in ti pé silon dedan. É la, ou sa fé kram in ti pé de silon dedan, hein. Voilà, hein. É i va ankor di sa rienk sé pirman malbar, hein, parske, aparaman, masalé lé fé rienk pou malbar, a fors de kroir tout sak i antann sur les ondes, hein, sur quelques ondes, hein. Ki rèv pa, par égzanp, manz in bon ti masalé défoi. Sa, sé in meni i égzis dopi lontan. Hein. É néna bonpé d'moun i aprési se meni-la. Parske sé in pla pétèt lour, mé sé in pla trè bon. Voilà, voilà. Voilà. É pi, i manz pa tou lé zour osi, hein. Voilà. É kabri avèk le pri lé fine arivé, lé pa pèrmi a tout le moun, lé konm bishik, hein. I gingn pa fé kabri masalé tou lé zour. Voilà. Anfin, pork masalé, alor, le pork lé moin shèr, hein. Voilà. Hein, é la, ou fé revnir ali bien konmsa. Fo pa li kram, fo pa li devien noir, hein. Fo pa li, ben, apré, i sra amèr. Eh ben oui. Fo vréman li zis. Voilà, hein. Voilà. Mé sa i done in ti gou de plis, hein. In ti gou an plis, hein. Apré, li griyé. Voilà. É konm nou na le tan, ouais, nou près pa. Nou près pa. Défoi, kan nou na pa le tan, nou fé in ti pé vit. Ouais, voilà, exactement. Ou la gingn bon komi laba. Patrick lé la. Oui, Patrick i ariv, la, Patrick. Alé, in kou, alor. Patrick, koman sa va ? Sa va. Sa va, hein ? Ouais. La, mi voulé le komi de Toto zordi. Oui, ouais. Zénéralman, sé ou ki fé la kuizine. Mé la, ah, osi, sa fé in afèr aswar la, hein ? Kosa néna dan la, ma gard in kou la, la. Poulé. Ah, tout sé poulé la, parske néna d'moun aswar la, hein. Oui, ben. Néna in trantèn de pèrsone aswar. Bonpé d'artis, hein, ben, dé mizisien, dé shantèr, dé shantèz é tout sa aswar. É koman sa fé sa aswar pou zot la ? O pomdetèr. In koman ? In roti ou in kari ? In kari, in ti kari kréol, hein, o pomdetèr. O pomdetèr. Parske se soir, tout lé o pomdetèr la, hein, parske moin la vi pomdetèr la, larivé la, hein. Néna pomdetèr Bazardié osi, mi koné pa si mi fé la pub pou li aktièlman, mé lé pa grav, hein, parske le konteni andan lé zoli, hein. Pomdetèr, hein. Tout o pomdetèr ? Oui, tout o pomdetèr la. Ben, lé bon alor. Ok, ben, mi lès aou fé, ma ni oir in ti kou talèr alor. Oui. Lé bon ? Hein ? Ok alor. Patrick, sé in ti poulé tann sa. Oui, pa dir sa, pa dir sa. Pa dir sa, hein. Lé bon, hein. Ma grandi in pé parske sinon demoun va di mi fim tro de né ankor la. Ma fine avoir pèr koméla. Koméla, kan mi pran mon kaméra la, mi tranm. Ouah, ma la pèr. Mé bon, alé, ma mèt in pé pli loin ankor. Dan tan lontan, domoun, i fo i koné koman i trap, machin, pou dékartié poulé konmsa, hein. Oui, ben. Ouais. Sa, sé in ti poulé, donk lé fasil, mé kan ou trap in kok, ou dékartié ali, hein. Bann kok péi la. Lé dir, hein ? Ah oui. Ah, ouais, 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 ouais. In ti pé la fors. In ti pé la fors. Ou la pi koupé, non ? Non, fo gardé koupé. Bon, non, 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 la pi, la pi, la pi, non, non, na parti avèk. Hein ? Na parti avèk. Ah, i revien, le koupré, i revien. Hein ? La parti par aksidan. Va retourné. Va retourné le koupré, hein ? Lé bon. Ou la trouvé ousa i lé, Bernard ? Lé bon. Ou plish avèk in kouto, la, pou in ékonom ? Non, konmsa, ou dé. Ah, donk, ou kas pa la tèt, ou plish avèk in kouto konmsa. Non, sa, lé poin. Sa, sé dé korvé kan nou té larmé, sa. Ah, lé poin, tout sa, ben, la, kan nou té larmé, lé poin ékonom, té donn anou in ti kouto, in ti kanif, hein. Nou rès touzour mizèr. Apré, té di anou konmsa, plis patat. Nou rès touzour mizèr. Rès mizèr. Ouais, ouais. Ben, modès. Banna va di anou konmsa, arèt pli azout sor. Talèr. Ben, zordi, kisa pa koni tousa ? Ah, hein. Hein, ben, zordi, tèlman matérièl i sort. Ou rogard dan téléfone, ou trouv out kamarad an fas de ou. Hein. Hein ? Alor, ah, sa, FaceTime, i apèl sa. Hein, ben, sa lontan, la fé sa. Hein. Lontan, é déza pou rod le téléfone, ou koné pa ousa i lé. Hein. Zordi, ou marsh avèk in téléfone, lé tèlman évolié, lévolision, sé pa sa i vé. É sé pa sa, na plis somaz osi, dayèr. Hein. Ben, la, ou rann aou kont tout sa matérièl néna zordi. Hein. É la, pa pou sa, domoun i koné myé travay, hein. Hein. Alor. Ah la la. Bann patat la, lé pa tro dir, sa. Ah, sa i kui vit, sa. Sa i kui vit. Oui. Hein, ben, lé bon, la. Nou revien talèr. Ouais. Tu veux me dire quelque chose, toi ? Oui. Qu'est-ce que tu veux me dire ? J'ai amené des pastilles. T'as amené des pastilles, mais c'est pas bon pour les dents, les pastilles. Non, c'est tonton qui m'a donné. Ah, d'accord, alors, bon, ben, ok. Tonton là-bas. Tonton là-bas, ben, t'as que des tontons ici de toute façon. Hein ? Bon, allez, je vais faire massalé porc avec pommes de terre et avec tonton Toto. D'accord. D'accord. Bye. Eh bon. Bye. Tu peux revenir le porc aussi, ça ? Bah oui. Un petit peu comme ça. Rien qu'on enlève l'eau qu'il y avait dedans là, hein ? Ah, d'accord. On va mettre un petit peu de sel. Ouais. Apré, i rajout apré. Sel de mer. Voilà. Alor, koman sa va ? Sa va, sa va, ou ? Sa va, sa va, sa va. Ou ni kamarad, alor ? Oui, mon bofrèr. Agard son kamarad, i kour, koman i lé ? Sa va, sa fé bon, parèy. Hein, sa va ? Vièyi, mé sa va. Vièyi, sa va. Voilà. Hein, ou la di amoin in zour, sa ni fé in fars pou moin, hein ? Blan. In fars. Kom ou. In vré fars. In vré fars blan. Hein ? Moin la fé, moin la porté aswar la. Ou la porté ? Ben. Sé pa vré. Moin la, ouais. Donk, kom di, la fé défoi lé vré, alor. Lé vré mèm, lé vré mèm. Voilà. Ou la pa fé isi a Kanal Austral. Ou lavé pèr domoun i koz Freedom. Voilà, sa mèm. Ah, dakor, sé akoz de sa, alor. Sa mèm, voilà. Sé pou sa k'ou la fé avan. Moin la fé avan. Hein, lé bon, mé lé bon, nou va oir talèr. Calix, koman sa va ? Sa va, Jean-Claude, ou mèm ? Sa va, sa va ? An form ? An form, an form, ba. Ben, moin, sa va, trankil. Ah, trankil. Un peu pris par le Par le club, le sport. Le club, le sport, ben, voilà, ouais, ouais, hein. Et l'académie. Ouais, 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 l'académie. L'académie Atlético Piton Saint-Leu. Hein, hein. Ou an staz, la ? An staz avèk Jacques Lamy. Ah, dakor, alor, ok, alor. Bon, koné kosa néna manzé aswar ? Ben, ma fine di in ti pé. Na gardé kan na gouté. Lé bon, alor, ok, hein. Di pa avan. Lé bon, alor. Proshèn foi, ou kui in pé, la, lontan, pou fé kui sa, hein ? Ah, pa de problèm. Nou nora le tan. Lé bon, alor. Eh, bon, la, ou fé in ti sirpriz. Hein. Li donn lo sak. Sé li la préparé, la, ou Ah, la di amoin, li in ti fars blan. Ah, pa la fars, ah, pa la fars blan, la. Pa la fars èk ou. Ou la fars èk moin. Donk, lé pa vré, alor. Non, mé lé vré, pa la fars èk ou. Ou la fars èk moin. Ah, voilà, ba, apré. Lé bon, la, ok, alor. Lé bon, lès amoin oir. Lé bon. Sa, sé la sirpriz. Mé sé in paté kréol, sa. Hein ? Paté kréol. À ma manière, hein. Ah ben, alors, avec quoi, dans la viande cochon ou bien ? Grès kanar. Ah non, sans viande, la grès kanar. Rienk la grès kanar, solman, la, alor. Mé té foi gra, moin, pa foi gra la kaz. Eh, dakor. Ah, ou, parske konm la, mèm dan in paté kréol, fé atansion kosa ou mèt dedan, hein. Oui. Parske tout domoun i gard anou, kap fé ankor komantèr, hein. Ah, i mèt papay dedan, i mèt tout sak i vé. Ah, moin, paté kréol, sé natir oubien avèk la viann. Lé bon, voilà, voilà. Apré, komantèr la. Komantèr, komantèr. Hein. Si ou la anvi mèt, sé pa moin, ou néna zépis, Atann in instan, hein, mi fé in plan pli larz parske i kap di konmsa ke mi fim aou tro dan mon trou d'né. Voilà, lé bon. Lé bon, lé bon. Non, par égzanp, ah, ou ri, ou lé vré, fo mi fé atansion koméla. Eh, par égzanp, in moun laba an Frans, li pou rod rosèt pou fé kok masalé. Hein. Li trap dé, troi grin mèrti, mèt dedan, si li oi lé bon, bin, li manz. Mé lo boug, lo boug, ah, moin, avèk koriand dan bishik, ou la vi kosa i arivé. Mé sa, ouais, ou la anvi manz sa dan bishik. Mé sa, oui, ou mèt sa dan bishik. Mé bien sir. Mé alor, oué lo problèm ? Bin alor, eh, hein ? Di lé zan la, taisez-vous un peu, s'il vous plaît. Arèt koz initilman si ninport ousa. Non, mé di bann radio la, arèt in pé osi, s'il te plaît, non ? Non, mé néna in pé i alimant osi si radio la, mi koné, moin la ékout in ti pé aprémidi. Bin. Mé lès azot, sa di, rann pa lo mal par lo mal. Non, pa bezoin, pa bezoin. Voilà. Lé bon, mé sa va, Toto, Toto, alon gard in ti kou Toto, Toto nou prépar son zépis, li la, la. La, li fine mèt de sèl solman dan la, Toto, hein ? Hein ? É la, ou antrinn prépar tout lé bann zépis. Eh, gard koman i mèt piman dan la. Hein ? Gard Toto koman i mèt piman dan la. Lay avèk piman. Zinzanm osi. Zinzanm osi, hein. Parske dan masalé, i mèt zinzanm, hein. Voilà, hein. On sait jamais, hein. Bon. É sa, sé kaloupilé, sa ? Ouais, kaloupilé. Kaloupilé dan lo por Toto. Ah, ou non, la, dan kari volay, i mèt pa, ou ? I mèt pa. Pa mintnan. Par kont, lo tin, ou mèt, hein ? Ouais, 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 non, parske fo atansion koméla, hein. Ah, oui. Bin non, fo atansion, hein, parske fo voir kosa ou di. Oui, bin. Mé la poin kotomili sinon, hein, soir. Hein ? Ah, na kotomili té la. Lé bon, dakor. Mi plézant, hein. Mé bon, la, li di osi pa, i fo rovnir ali konmsa. Hein ? Li rann rienk son lo avèk in ti pé de sèl, hein. La viann por avèk kabri, sa pa parèy. Pa parèy, hein. Voilà. É touzour avèk kou de silon, hein. La, lé bon. La, lé bon, ya. Ouais. Ouais. Ah ouais, la, i komans noirsi. Dèk i komans noirsi, lé bon, hein. Fo pa li noirsi. É sé pou sa ke ou tourn ali konmsa, mèm kan ou fine tir ali si lo fé, ou tourn ali konmsa, hein. Défan lé koté. Défan lé koté. Hein. Ah, ou fé rovnir bien out por, hein. Ouais. Ou la shanj de fé, hein. Oui, pou Patrick, lé méyèr, pou li. Pou Patrick lé méyèr laba. Ouais. Ouais. Patrick, ou la fé rovnir out poulé la. Kosa ou la mèt dedan, rien ? Rien, rien, rien la, hein. Lé bon alor, ok. Ti pé de sèl. I paré ke lo sèl i fé rouzir ali in ti pé. Hein ? Oui. Hein ? I èd ali. Hein ? É ou va mèt in ti pé de luil osi, mé pa bokou, parske lo poulé lé in pé gra, hein ? Oui, bin. Voilà, hein ? Bon. É in ti pé poiv osi tout de suit dési, konmsa, hein. Sèl, poiv, é la, ou fé rovnir ali bien, ou la ? Oui. In kari kréol, sa fé, hein ? Ouais. Avèk pomdetèr dedan. Pomdetèr. Ah, sa, sé kèl group, zot ? Atann, John. Alor, i fo rod lo patron. Lo patron lé ba. Lo patron lé loin. Ouais. Hein, é zot i fé maloya. Oui. Zot i fé in pé maloya aswar, alor. Hein ? In ti pé. Moin i akonpagn mon bofrèr. Ah bon ? Out bofrèr i fé maloya. Fé maloya, sa. Hein, é mé kan in boug i marsh avèk dé bagèt konmsa la, forséman ou tap dési in afèr, non ? Sati. Ah, sati alor. Lé bon, na oua talèr alor. Oui. Lé bon alor, hein. Mé parske néna Patrick té la, atann finaliz son kari poulé. Ton lé bon, koman li fé ? Hein ? Ou lé sir, hein ? Li fé pèr koméla, hein ? Li di aou, hein ? Danzéré koméla, hein ? Bin non. La, si lé pa bon, koman li fé ? Bin, sé pa grav, nou mèm, de tout manièr. Nou va alimant lé konvèrsasion sur Freedom. Lé bon ? Ouais. Ok. Mé sa va, Bernard, Bernard vien afèr pou dir amoin. Ah ouais. Bernard, koman sa va ? Bonjour, sa va bien ? Sa va, bin. Bin, mi anprofit pou dir in ti bon anivèrsèr à Laïka de Tampon. Ouais. É in ti bonjour à son papa, à Farid ki lé laba, ah ouais, à toute la famille Pénédéry. Ah bon ? Dakor ? Dakor, ouais. Hein ? É apré, mi néna in ti zafèr pou dir. Té, kréol, arèt azot, parske nou mèm, nou mèm, nou anté anou, nou mèm. Eh, moun la mèt in ti pé kotomili dan in afèr. Sa, sé rien, sa. Eh, moun i sort laba, i ariv, i fé in afèr, zot i di lé bon. Si in kréol la fé, lé pa bon. Arèt, hein, mèt anou in pé anlèr. Ah bon ? Hein ? Kosa ou di, ou ? Mé lé zan la pèr de l'avenir, la pèr du futur. Mé kèl futur ? Moin, dopi omoin 30 an, i mèt kotomili dan mon bishik. Mé sa, la zamé, pèrsone la manzé, hein. La zamé manzé. É an plis, mi trouv lé bon. Hein ? Si zot i vé gouté la, vien su Kanal Austral, zot va gout bisik kotomili. Voilà. Zot va dir amoin nouvèl apré. Voilà, voilà. Alé, big up. An tou ka, isi, i fé bisik pandan lontan. É la fé tout tip de bisik, avèk é san kotomili, hein. Mi invit Freedom, li manz kari bisik avèk kotomili isi. Ouais, ouais. Omoin, son bann zanimatièr va gingn de koi réponn in ti pé, parske défoi, la, hein, banna té in ti pé lézé, hein. In ti pé lézé. Ah oui, hein, banna in pé la, hein. I alimant, hein. Banna té alimant. Ben, mé sa, zot métié, sa. Sa, zot métié. Zot métié, sé métié de fé. Métié de fé. Ben, métié de fé. Ah. Voilà. Ben, mé sa, ti mèt de fé. Non, mé fo zot i vien isi. Pou gingn lodimat. Voilà. Mèt de fé pou gingn lodimat. Voilà. Bon, alé, nou artrouv. Kosa la arivé ? Ah, ben la, sa va. La, sa mèt zoignon dedan, la. Ou lé pa tro bon fé zoignon, hein ? Pa tro, pa tro, pa tro zoignon, li. Eh, Toto, kosa néna dedan la ? In ti pé lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Piman. Piman. Lay, zinzanm, piman. De sèl, ma pa vi ou mèt la. Ou fine mèt in pé, ou mèt in pé talèr ? Ah, oh, t'as la à mettre, ouais, c'est vrai. É la, dan le pilon, laba, ou la parti kraz in ti pé le silon, hein. Ben, la noirsi in ti pé, mé pa tro grav. Pa tro grav, hein. É la, rajout tout de suite le safran dedan. Ah, ou pèrd pa le tan, mèt tout dedan, ouais. Oui, parske sa pa tourn pa, hein. Ah oui, pa tourn pa, hein. La, ou mélanz, ou mélanz, mélanz tout avèk, hein. Voilà. Mé diminié in pé, non ? Ouais. Apré, ou rajout pomdetèr dedan, va gingn ankor le volim. Voilà. Voilà. In ti pé safran. Kurkuma, hein. La, na koulèr, hein. É la tomat, hein. Ouais. Ou pé fé in masalé san tomat ? Si, na moun i fé. Na moun i fé, mèt tamarin a la plas, non ? Ouais. Mé ou mèt pa ditou tamarin dan masalé, ou non ? Non. Trè rarman, hein. É pi la tomat. La tomat, le gou d'asidité lé bon, hein. Ouais. Voilà. Masalé apré ? Sa mèt la. Sa mèt tout de suite, ou alor ? É apré, ou lès kui. Voilà, ok. In ti larm dolo pou dékrouté. Voilà. Voilà, zis pou dékrouté, hein. Moin, li gout pa mon masalé. Ah ouais, parske sa rajout masalé tout de suite, ou la, hein. Voilà. François, koman sa va ? Ça va très bien, ça va très bien. Très bien, ouais. Hein, ouais, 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 super. Hein. Super, super. Mé bien ce soir, hein, na bonpé de moun. Ah ouais, na bonpé de moun. Parske na bonpé d'artis ki pas ce soir, hein. Hein, konm koi Kanal Austral, i fé pa ke le buzz ayèr, i fé osi le buzz shé nou, hein. Non, non, mé mi pans i fo vréman nou remèrsi tout l'ékip de Shan Kishin, mi pans, hein. Ah bon ? Parske ou na Quotidien, ou na le Ah oui, banna la bien alimant amoin, hein. Voilà, donk la bien mèt. É mi di azot mèrsi parske vréman, talèr la, ou la vi, nou la vérifié lodimat, mé sé plito la miltiplié par deux par rapor a dabitid, pratikman. Voilà, bien sûr, bien sûr. Donk, i fo nou di azot mèrsi. Toto, i rajout le masalé dedan. Voilà, Toto, masalé, apré ou tourn, hein. É moin, ben, François, mi fé égzaktoman konm Monsieur Freedom, moin, kan moun i koz, mi sava in ti kou sur la rout, fo mi revien. Ben, sa, sur la rout, mi revien. Mé bon, la, nou lé oblizé d'arèt kozé parske, voilà, ben oui, parske la, na maloya lot koté, ba. Fo lès azot, fo lès azot. Non, lès azot, na revni talèr, hein. Na revni talèr, hein. Non, non, ni okip in pé osi talèr, non ? Se matin, la, in kamarad i apèl amoin gran matin, i di amoin, ouais, atann, mon kat azot sur Freedom. Mi di, ti ékout ankor Freedom, té ? Ben, bizar kan mèm, mon bann kamarad amoin i ékout Freedom, mé bizar. Mé dan la, té sur la rout, in afèr konmsa, ouais. Ben oui. Bon, apré, mi di, ben, ti koné koman i lé, nou la déza donn nout niméro osi pou téléfoné tanzantan. Ou rapèl, dan in tan, nou lavé fé in réinion isi, ou rapèl pi, ou ? Oui. Ben voilà, donk nou koné koman i marsh. Ben voilà. É nou di, ben, de tout fason, domin, not zour. Voilà, domin, not zour. Voilà, ok, alor. Bon, voilà. É koz desi, rienk demoun lé intérésan. Exactement. Sa lé pa intérésan, ou pé pa koz desi. Non, exactement. Hein, voilà, hein. D'ailleurs, é si moin, mi lé o tribinal, hein, sé parske, parske ou lavé bezoin alé tribinal. Ben voilà, mé sé parske, na rienk demoun i fé pa rien, sa pa tribinal. Exactement. Voilà, hein. Nou, nou risk tou lé zour, nou anploi du moun, nou kré lékonomi de La Réunion, é sé pou sa ke défoi nou atak le tribinal. La pli gros antrepriz ki anbosh demoun san péyé é ki profit si Rényoné, sé kan mèm Freedom. Parske zot fon de komèrs, sé le kozman kréol, é zamé zot i pèy le kréol. Ah bon ? Ah. Na Ah, troi animatèr la mok, voilà, voilà, voilà. Aou, aou, aou. Shakinn na le droi. Banna va désann anou apré, la. Lès azot désann, plis zot désann, plis nou mont. Lé bon. Mi pari aou. Ah, bin, moin lé pré a prann le pari. Lé bon, lé bon, lé bon, la. Ok, in ti pé dolo ankor dedan, Toto, hein, pou noy le kotomili, anfin, non, eskiz amoin. Ah, ou ri osi, Simone. Moin ? Non, mé sa, non, non, ma pa fé ésprè, moin, la. Oui. Nou sava shanj le non de la télé, nou di tout le moun, sa va èt Kotomili TV. Voilà, Kotomili TV. Hein, mais toi, à Madagascar, tu cuisines avec kotomili, toi ? Bah oui, salade de poulet, de canard, tout ça, on met toutes les kotomili dedans. Ah, tu mets tout dedans aussi. Bah oui. Donc tu aimes kotomili ? Bah, j'aime bien. Mais pourquoi à La Réunion, il y a beaucoup de gens qui aiment pas ça ? Bah, je sais pas pourquoi. Ah bon ? Et les gens qui disent ça, et c'est... Ah bon ? Je sais pas comment dire. Voilà, voilà. Mais nous, on est avec toi. Maloki, comme ça, ils disent. Voilà, ouais. Maloki, nous, on est avec toi. Chacun son façon de faire le manger. Ouais, ouais. Ouais. Bon, la prochaine fois, c'est plus moi. Bah, non, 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 non. Mi kuizine pi, mi kuizine pi. Non, fini, mi arèt. Il faut le faire, Jean-Claude. Ah bon ? Chacun sa façon de faire son manger. D'accord. Fais-le à ton façon. Nous, on aime bien quand tu fais le manger. Lé bon. Nous, on mange les marmites vides. D'accord, Simone, merci. Na maloya aswar la ? Ah oui, nou va fé maloya. Eh, la kuizine an maloya se soir, hein ? Oui, bin. Bin, la, le poulé, li rovien, li rovien touzour, hein ? Li rovien. Bon. Vien, vien, zot pa isi dan la limièr. Alon, alon dan la limièr, hein, parske la, se soir, nou néna lanbians Karia. Lanbians Karia. Lanbians Karia. Bin oui, regard lanbians Karia. Sa, sé pou fé onèr a nos amis de la radio. Lanbians Karia. É lanbians maloya osi, hein ? Hein, lékip la, koman zot i apèl, zot ? Anou, sé Maloya dan l'Est. Nou regroup in pé de tout shakinn, nou fé in group. É nou anvoy konm nou abitié anvoyé, alor, a lansièn. Lé bon, alor. Fé in groupaz, nou lé dedan. La, ou fé mèt zoignon ? Pomdetèr osi, parske le volay lé tann. Ah ouais, pomdetèr osi, le volay lé tann, donk fo mèt pomdetèr tout de suit, hein ? Oui, bin, voilà. Gingn in ti pé. Rienk zoignon solman pou linstan, la, hein ? Zoignon solman. Zoignon solman. Sa, la, lay, sa. Lay, hein ? Mé lé bon, alor. Ou la gingn in komi, alor ? Edwige, kosa la trap aou ? La trap aou aswar ? Mi ranplas Charline se soir. Ou ranplas Charline, alor. Charline i vien talèr, li sort in pé tar travay. Ah, dakor. Hein, é la, ou sa fé lé troi zoignon parske sa fé piman ? Ouais. Kèl piman sa fé la ? Sa, piman vèr. Ah, piman vèr, dakor, hein. Bon, in ti pé lanbians maloya aswar osi, hein. Ah, la, i fé pété, la. La, i fé pété, hein. Sa va alé voir sa in ti kou. Tomat, lay, zinzanm osi, mèt in pé ? Zinzanm osi, le tin, mi mèt dedan. Le tin osi ? La, mi sa larg in ti pé safran. In ti pé safran ? Oui. Alé, bon. Ou lé bien ? Fami Mélodie. Fami Mélodie, moin, sé ou la o zone, regard kosa i tann mèt li la. Le zone, safran, hein ? Safran. Bin, sa pou le gou, la koulèr. Bin, pou tout li. Pou tout li. Bin bon. Sa va ? Alor, lé bon ? Zordi, ou fé pa rien, ou alor ? Hein ? Zordi, ou lé asté a kui ? Oui, oui. Ouais, ouais, na bonpé de bri, hein, avèk le maloya la, yèr, hein ? La, lé bon, la, lé kui, hein ? Ah oui. Bann maloya la arèt in ti pé, donk la, ou sa atann la kuison, la. Ouais. Hein, le por osi, lot koté laba, li kui, hein. Oui, la, masalé. Ouais, sa va, oui. Mé bon, donk in bon kari kréol, hein, avèk pomdetèr dedan. Hein. Calix, pomdetèr la, pou donn la kantité, bien donn le gou. Non, nou di la kantité mèm. Lontan, nout papa, kosa té fé ? Hein. In ti bout la viann konmsa, i mèt kat pomdetèr. Hein. Bin oui, sété la kantité. Ouais, ouais. Mé apré, a partir de la, nou la apri ke le pomdetèr i donn le gou, le kari. Voilà. É pi, i rann la sos in ti pé pli épès osi, hein. Voilà, voilà. Voilà, hein, lé bon, alor. Bon, bin, ékout, nou sava, alor ? Alon, alon travay. Alon. Alon travay. masalé lé bon, alor ? Ah oui, masalé lé bon. Ah, té, lodèr lé bon, hein ? Li la fine razout son fèy kaloupilé tout suit, hein ? Oui, bah. Pa tann koz avèk in artis laba, li la fine mèt son kaloupilé dedan, la, hein ? Ah, Toto i atann pa li. Toto i atann pa li, koné Toto koman i lé, hein ? Oui, bah. Bin, lé bon, si ou lé la, ou lé la, si ou lé pa la, pa grav. Ah, oui. Hein ? Bin, lé bon, alor, tout lé kui, alor ? Oui, tout lé kui, la. Bin, lé bon, bin, in instan, nou pas a tab, alor. Oui. Lé bon ? Apré, nou la pasé la, non ? Lé bon, hein ? Ah, oui, lé bon, la. Bin, nou, néna in ot artis i doi pasé, apré nou pas a tab. Lé bon.